My people, e don finally red o. Wahala don enter into the enemy's camp. Dem don begin dey run enter scatter on top of, hey, hey, their marriage wahala. Na another thing come show as I just dey waka dey pass through the internet side. Hey, na im I say make I sofri dey check yo. Na I come see say another thing don shele again. Hey, wey, wetin be all these ones? Can you just dey imagine? My correct correct people, my kings and queen, we don show, we don come yarn una the tori una need to hear. Hey, Juju Austin and even Yul Edochie, dem don take am with another level. Dem say dem no wan hear wetin Sarah Matches do for the social media side, even with im mind. Dem don begin dey fight Sarah Matches so bomber to bomber, hot hot. Hey, hey. I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, bigger bigger love. This one no be small thing. Wow. Husband. Wow, just wow. Husband and wife blocked me. Peace, love is still winning. This one no be only Juju Austin wey I first talk before o. Say Juju Austin don delete our beautiful Sarah Matches. E don delete e picture for her Instagram page, even for her life. Right now, na another gbege na e come happen o, because say Sarah Matches say e need love. Let love lead. Say na love dey win o. E say e need a peace of mind. E say e no fit use their matter take sew agbada. E no wan use am take sew shokoto. E say im own wey e get take sew agbada is okay for her. Ewe. Right now, now Judy Austin, even Yul Edochie, wey e no dey shame, the shameless man, e don begin dey vex say why Sarah Matches go take that kind decision. Sarah Matches, wetin you be dey expect before? After yesterday video, they were happy using you. Peace is freedom. You no know say all these people, they dey happy before. Say they dey use you, they dey catch their crush or their crush, according to you, as they dey do for social media. And right now, now you don tell them say, "I no need again o, I no want again o." Right now, now all the blockable, dem make the corner begin dey block you. They make the blocking the blockable. Imagine husband and wife come begin block you. Apologizing for those you have hurt is the right thing, but they have been preaching peace. I tire. Una see these people, na dem dey preach peace o. Na dem dey say, "Love Jesus, love your neighbor as you love yourself." Love and forgiveness on social media. Why the block? The one who try to make peace away, sad generation with good deeds on social media. Sarah Matches, who say you do bad? Na the person na e do bad o. You've done the best. In fact, I no expect say you go fit come even do this kind thing. I love you now and more. Let them begin to block you. Beautiful babe, Sarah, don't worry. You choose peace and rest of mind. Watch now. As you go dey grow, even brand go begin dey rush you because you don choose peace. Sarah Matches, I really applaud you for your brave. I saw the video of you and Mama Rita Edochie. Na e don cause akala wey e burst. So, my dear, nothing as good as making peace with someone you feel you must have hate. Forget about those who have blocked you. If they choose, let them even not even dial your number. Don't care. I used to insult you the most in all my comments in your posts. I apologize for that. Right now, now you don come realize say all those things wey you dey do no gain. Gain dey? Ah, na wow. Na Yul Edochie just allow Judy Austin to just feel bewitch im mind like this. What a shame and disgrace. I dey shame for your shame o. Do not be moved at all. Don't move at all. No shake, shaking no dey your side o. Sarah Matis, na the best thing na you do so far. I who say you no do the best thing, abeg make the person go hug transformer. As Judy Austin and Yul Edochie wan hug transformer, just don't throw them. Rather, mind your own business. Your peace of mind come first. Na im be the thing. Anything wey dem come like o, na their thorough be that. Just move on with your life. I love the way you choose peace instead of drama and begin dey give you gbas gbos gbas gbos for another person matter wey no even concern you. Another person wey come carry ekpekus go give another man wey no be im man. Hey, hey. They want to kpai your shine. At the first place, it is good that they left. See how God is going to uplift you. You are going to be more famous than before. But Sarah, be guided. You understand? Na im o, because right now, na dem don draw. He don draw the line o for Sarah Matis. No be even him alone. Na him and his so-called Yul Edochie. Na wow. Things dey happen o. Yul is a big pretender. So he is busy posting pics of which he knows nothing about. They want to use you for their evil gains. Thank God you realize early. Na im, my people, if not say Sarah Matis no realize early, they just dey happy. Judy Austin just dey rub pancake, dey rub powder. Dey see say Sarah Matis dey come the social media side, begin dey fight for am. While for im own closet, im go dey say Sarah Matis no even know wetin im dey do. Na this one dem dey call God at work. Right now, God don stand for Sarah Matis o. E don talk say, "My daughter, abeg, no gain for all these things wey you dey do o." And right now, dem say dem no want am like that. Dem don begin dey give Sarah Matis woto woto gbas gbo. Sarah Matis no care, move on with your life. No even do say you see shege, how much more say na barawo, na im even dey your front. They were just using you for their selfish interest. They think say you no get sense. You no see na as you come realize say all those things wey you dey do for there, no gain. Na im dem begin dey do the unblockable. Who cares? Nobody cares about their block. Don't worry, we dey here. And if they like, let them even delete everything that concerns you. Bravo, bravo. I like your courage for accepting your mistake and taking a bold step. It is not weakness. It shows you are brave and wise. Na exactly. Na the word be that one. You are brave and you wise. You even wise pass them. So body dey pain them, body dey use them. Wuru, wuru, wuru. My people, no be small thing person no dey, Musa no dey see for yonder. E don happen o. Everywhere don red, everywhere don gbaka. Judy Austin ekwesu. Yul Edochie, aye, that one wey be wey no know wetin e dey do. E don begin dey carry big beef for Sarah Matis because of the good step wey she take.